Helo, a chroeso i'r Pecyn Gweithgaredd yma, a chroeso hefyd i'r cyfres fideo. Be ni'n mynd i trafod heddi? Ni'n mynd i trafod Algebra Boole. Ond cyn i mi wneud hynny, fi just moyn trafod algebra ei hun. Nawr, mae hyn yn rhywbeth efallai chi wedi defnyddio yn ysgol, yn wedi gosod chi'n ysgol gyfyn, ond just yn gyflym iawn i esbonio beth yw algebra. So rydym yn defnyddio algebra yn mathemateg pan nad ydym yn gwybod y rifau union mewn rhyw cyfrifiad. So os nad ydw i yn hollol siŵr pa werth sydd ar y rifau mewn rhyw swm rydw i'n defnyddio algebra. Okay? So fel arfer rydym i yn defnyddio llythrennau i cynrychioli gwerth neu werthoedd yn hysbys sydd yn gallu newid. So yn lle allwn ni ysgrifennu rhyw swm fel a plus b enghraifft mewn algebra, mae hwnna yn hollol ffein. Nawr, mae algebra yn rhywbeth hynod pwerus, mae'n pwerus dros ben. Ond rydyn ni ddim ond yn ei defnyddio mewn mathemateg pur, mae fe hefyd yn ddefnyddiol iawn yn y byd go iawn, mae cael ei defnyddio lot yn busnes, a mae hyn er mwyn allu ragfynegu gwerthiannau, tyfiant ac elw. So mae algebra yn rhywbeth rili defnyddiol. Jyst i roi enghraifft i chi. So let's dweud bod i'n gwybod rhywun o'r Casey, a fi'n gwybod bod gan Casey bara siocled a bod gan hi potelio sydd oren. Ond dydw i ddim yn gwybod sawl o pob un sydd ganddi hi. Dydw i ddim yn gwybod sawl bar siocled sydd ganddi hi na sawl potel sydd oren. Felly be rydw i'n mynd i wneud? Rydw i'n mynd i dweud, mae gan Casey X bar siocled a y potel o sydd oren. Fi'n just mynd i dweud, fi ddim yn gwybod y gwerthoedd cywir, ond fi'n mynd i dweud bod ganddi hi rhyw gwerth X bar y siocled a rhyw gwerth arall y potel sydd oren. Nawr, os fi hefyd yn gwybod rhywun o'r enw Alex, a mae Alex yn dweud wrtho i bod ganddo fo 4 bar o siocled yn llai na beth sydd gan Casey. So mae ganddo fo llai barau o siocled, 4 bar yn llai o siocled. Ond mae fe hefyd yn gwybod bod ganddo fo 2 waith nifer y poteli sydd oren. So ar gyfer pob potel sydd oren sydd gan Casey, mae ganddo fo 2 potel. Os rhyw ffordd o cynrychioli, be mae hyn yn meddwl, a rhyw ffordd o cynrychioli nifer y burbrydau cyfan sydd gan Alex. So let's mynd nôl at Casey i ddechrau. So fi wedi dweud, mae gan hi X bar siocled. Fi jyst mynd i cynrychioli bana gwerth i weld, sa'n gwybod beth yw'r rhif, fi'n mynd i dweud bod ganddi hi X bar siocled. A gyda poteli sydd oren, fi'n mynd i dweud bod ganddi hi y potel sydd oren, eto, sa'n gwybod beth yw'r rhif, ond fi jyst mynd i dweud mae ganddi hi X bar siocled, y potel sydd oren. Nawr, os fi'n mynd i dweud, so sawl burbryd sydd ganddi hi, gallwn ni cynrychioli hyn gan adio rheini i fyny. So gallwn ni dweud, mae gan Casey X plus y burbryd. So gyd fi wedi wneud yw adio i fyny X a y, a fi'n just dweud, dyna sut rwy'n mynd i cynrychioli nifer y burbrydion sydd gan Casey. Now, gyda Alex, fi'n gwneud rhywbeth sy'n tebyg, so sawl bar siocled sydd gan Alex os modd o cynrychioli hyn. Wel, mae ganddo fo 4 bar o siocled yn llai na Casey. Mae gan Casey X bar siocled, felly allwn ni ddweud bod gan Alex X minus 4 bar siocled. So mae X minus 4 yn cynrychioli un rhif, a fi ddim yn gwybod beth yw'r rhif yna. So mae gan Alex X minus 4 bar o siocled. Nawr, gyda poteli sydd oren, mae ganddo fo 2 waith nifer poteli sydd oren a sydd gan Casey. So, fi'n gallu lluosi y, sydd nifer y poteli sydd oren sydd gan Casey, fi'n gallu lluosi hwnna gan 2 er mwyn ei ddwblu, er mwyn cynrychioli beth mae 2 waith nifer poteli sydd oren yn edrych fel. So, eto nawr fi'n gallu, mwyn gweithio mas sawl burbryd sydd gan Alex, fi'n gallu adio y 2 yma at ei gilydd. So, fi'n gallu adio yr X minus 4 ac y
2 wedi lliosi gan mwyn cynrychioli y nifer cyfan o berbrydion sydd gan Alex. Okay? So mae'n wir i dweud bod gan Alex x minus 4 plus 2 wedi lliosi gan berbryd. Okay? So, ni'n galw hyn yn mynegiant algebraidd. So ni'n gallu amnewid unrhyw werth neu rhif ar gyfer x a mwyn darganfod sawl berbryd sydd gan Casey ac Alex. So os ydw i'n darganfod er enghraifft sawl bariau siocled sydd gan Alex, fi'n gallu gweithio mas sawl bariau siocled sydd gan Casey a gan y blaen ac gan y blaen. Okay? Nawr, hwnna oedd algebra. Dyna'r fath o algebra falle ydych chi wedi gwneud yn y dosbarth, ond heddi fi moyn trafod Algebra Boole. Okay? So oedd Algebra Boole wedi cael cyflwyno gan George Boole yn 1847. Mae fe yn debyg i algebra, ond yn lle defnyddio llythrennau a symiau, rydyn ni'n defnyddio gwirlen yn lle newidiannau. Na i trafod gyda chi yn union beth yw gwirlen yn ystod y fideo yma. So gall y gwerthoedd fod naillai gwir neu anwir. Okay? So dim ond 2 gwahanol gwerth rydyn ni'n defnyddio yn Algebra Boole. Okay? Ni jyst yn defnyddio gwir neu anwir. Mae rhywbeth i'r naillai yn gwir neu mae'r hyn yn anwir. A wedyn gan bod gennym ond 2 werth, gallwn ni'n cynrychioli hyn gan gwir yn hafal i 1 a anwir yn hafal i 0. Okay? So just yn dweud os mae rhywbeth yn wir neu yn anwir rydyn ni yn wneud yn ystod Algebra Boole. Nawr, mae nifer y Gwerthrediadau Boole wahanol. Mae 3 prif i ni'n mynd i trafod heddi. A ni'n mynd i cynrychioli pob un trwy defnyddio naillai diagram neu y gwirlen yna nes i trafod ar y sleid diwetha. So mae diagram then a gwirlen edrych fel hyn. So dyma diagram then. Eto rhywbeth fi credu byddwch chi wedi gweld yn y stafell ddosbarth. Lle mae'r 2 cylch fan hyn yn cynrychioli wahanol pethau. Mae'r gwirlen, just tabl yw e. Okay? So ni'n galw yn gwirlen, ond tabl ydi o i dweud os mae pethau yn wir neu'n anwir. Ydy pethau'n true neu yn false. Let's edrych ar enghraifft. So, ni'n mynd i edrych ar y gweithred neu. Yn gyntaf, fi moyn ystyried bod ni'n neud diod. Okay? Fi moyn neud coffi. Nawr, mae wahanol ffyrdd gyda fi o neud coffi. Ond fi'n mynd i roi 2 opsiwn i fi fy hun. Fi'n mynd i dweud fi'n gallu ychwanegu coffi a fi'n gallu ychwanegu llaeth i'r diod yma. So, sawl wahanol ffyrdd allan ni wneud diodydd wahanol. So, os ni'n edrych ar ein diagram then yn gyntaf, os ydw i just yn ychwanegu coffi i'n cwpan, so fi just yn cael coffi di, mae hwnna yn un opsiwn. So mae gen i coffi, ond does dim llaeth dy fi yn y cwpan. Fi hefyd yn gallu gwneud rhywbeth bach yn wahanol. Fi'n gallu cael dim coffi, ond just llaeth. So just paned o llaeth. Fi'n gallu gwneud hwnna. Mae hwnna'n hollol ffain. Fi'n gallu mynd bach mwy traddodiadol a gael coffi gyda llaeth. Mae hwnna'n opsiwn arall i fi. Ond mae hefyd 4 opsiwn gen i. Be fi'n gallu gwneud hefyd yw sicrhau bod fi ddim yn cael coffi na llaeth yn y cwpan. Fi'n dewis i paid i cael unrhyw diod o gwbl. Nawr, dyma 4 opsiwn i ar gyfer diod. Let's roi hyn mewn sefyllfa lle mae gen i peiriant sy'n mynd i wneud hyn drostai. Okay? So mae dy fi y 4 opsiwn. Be fi moyn gweld i beth mae'r peiriant yn dosbarthu. Ydy'r peiriant yn dosbarthu unrhyw beth i fi. So, yn lle gyntaf, fi'n mynd i gwasgu'r bwtwm ar gyfer coffi, ond fi ddim yn mynd i gwasgu'r bwtwm ar gyfer llaeth. So, mae'r peiriant yn dosbarthu coffi. Mae fe yn dosbarthu rhywbeth. Yr ail opsiwn, fi'n mynd i gwasgu'r bwtwm ar gyfer llaeth, ond sa'n mynd i gwasgu'r bwtwm ar gyfer coffi. So, mae'r peiriant ond yn dosbarthu llaeth i fi. Trydydd un, fi'n mynd i gwasgu 2 bwtwm, fi'n mynd i gwasgu'r bwtwm ar gyfer coffi a'r bwtwm ar gyfer llaeth, a mae'r peiriant yn dosbarthu coffi gwyn.
Ac yn ola, fi ddim yn mynd i gwasgu'r botyn ar gyfer coffi, fi ddim yn mynd i gwasgu'r botyn ar gyfer llaeth, a felly nid yw'r peiriant yn dosbarthu unrhyw beth. Dydw i ddim yn dosbarthu unrhyw beth dy fi o gwbl. So, sut allwn ni meddwl am hyn mewn ffordd gweithred bwl, mewn ffordd neu yn dweud gwir. So, be fi'n mynd i dweud yw, a be fi'n gwneud fan hyn, fi defnyddio true a false. Okay? So, gwir ac anwir. So, ydy'r peiriant fan hyn yn dosbarthu coffi? Ie, mae hwn yn wir. Ond am yr un cyntaf, dydy o ddim yn dosbarthu llaeth, mae hwnna yn anwir. Ond mae fe yn dosbarthu rhywbeth. Okay? Mae'r peiriant yn dosbarthu rhywbeth. Mae'n wir i dweud bod y peiriant yn dosbarthu rhywbeth. Gyda'r ail esiampl fan hyn, mae'n anwir i dweud bod y peiriant yn dosbarthu coffi, ond mae'n wir i dweud bod y peiriant yn dosbarthu llaeth, ac felly mae'r peiriant yn dosbarthu rhywbeth. Gyda'r trydydd opsiwn, mae'r peiriant yn dosbarthu coffi, mae hyn yn wir, mae fe yn dosbarthu llaeth, mae hyn yn wir hefyd, felly mae fe yn dosbarthu rhywbeth. Fe yn dosbarthu rhyw diod i fi, gwych. Ac yn yr un olaf fan hyn, dydy'r peiriant ddim yn dosbarthu coffi, mae hwn yn anwir, dydy o ddim yn dosbarthu llaeth, mae hwn yn anwir, a felly dydy o ddim yn dosbarthu unrhyw beth. Does dim allbwn, yr allbwn fan hyn yw anwir. Okay? So let's gweld faint o weithiau mae fe yn wir yw'r ateb. Mae'n gwneud 3 fan hyn, a mae hyn jyst oherwydd mae hyn yn wir, mae hyn yn wir, a mae rein yn wir. So, sdim angen i pob peth fod yn wir gyda gweithred neu yw'r peth pwysig i ystyried fan hyn. Gallwn ni gael rai pethau, os ni'n dweud coffi neu llaeth, mae ond angen i un o rein fod yn wir mwyn i ni gael dosbarthu gwir yn y diwedd. Os mae'r ddau yn anwir, ni'n mynd i gael allbwn anwir hefyd. Okay? So, mae gan gweithred neu 2 mewnbwn. Os mae un mewnbwn neu'r 2 mewnbwn yn wir, yn y canlyniad y gweithred bydd wir. So beth ni'n gwneud fan hyn yw union yr un peth a beth ydyn ni fan yma. Rydw i wedi ysgrifennu gwirlen unwaith eto, ond yn lle coffi a llaeth, rydw i dweud, okay, mewnbwn 1, a fi rhoi 1 ar gyfer gwir, a 0 wedyn ar gyfer anwir. So chi'n gallu gweld 1 neu 0, fi'n mynd i gael yr allbwn 1, wedyn 0, 1, allbwn 1 unwaith eto, 1, 1, allbwn 1, ond os mae'r 2 yn anwir, rydw i'n cael yr allbwn i dweud bod yn anwir. Okay, so dyna oedd y gweithred neu. Nawr fi'n mynd i siarad am y gweithred a neu'r gweithred ac. Okay? So, hyn a hyn. Rwy'n mynd i roi esiampl o blwch cadw diogel. So, mae hyn yn rhywbeth mewn banc, lle chi'n gallu cadw unrhyw beth chi moyn yn y banc. Mewn rhyw blwch, a mae'r blwch yma yn ddiogel iawn. Yn yr achos yma, mwyn agor ein bocs, mae angen cerdyn mynediad ac hefyd allwedd mwyn allu agor y bocs. So, nes dweud, mae cerdyn mynediad a allwedd, a fi'n mynd i'r banc a wrth i mi cyrraedd, fi'n rhoi fy nwylo yn fy mocedi i gweld be rydw i wedi cofio neu anghofio. So, yn opsiwn cyntaf, yw rydw i wedi cofio y cerdyn mynediad ond wedi anghofio'r allweddi. Yr ail opsiwn yw fi wedi anghofio y cerdyn ond wedi cofio'r allweddi. Trydydd opsiwn, rydw i wedi cofio'r 2, mae dyfu'r cerdyn, mae dyfu'r allweddi. Ar y 4ydd opsiwn, fi wedi anghofio popeth. Sdim cerdyn dy fi, sdim allweddi dy fi o gwbl. So, ym mha rai o sefyllfaoedd yma ydy'r bocs yn mynd i agor. Fi'n gallu mynd mewn i'r banc a dweud, fi moyn agor y blwch cadw diogel yma. So, yn ochus cyntaf, fi wedi cofio'r cerdyn ond anghofio'r allweddi, felly, rydw i'n methu agor y bocs. Dydw i ddim yn gallu agor y bocs gyda ond y cerdyn, mae angen y cerdyn a'r allweddi. Felly, gyda'r ail opsiwn, just yr allweddi sydd dy fi, wedi anghofio dod â'r cerdyn, felly,
unwaith eto rydw i wedi methu agor y bocs. Y trydydd opsiwn, rydw i cofio'r cerdyn a'r allweddi. So yn yr achos yma, mae modd dy fi agor y bocs. Mae dyfu'r cerdyn mynediad a mae dyfu'r allweddi, rydw i yn gallu agor y bocs. Ac yn ola, fi di anghofio'r cerdyn a'r allweddi, methu agor y bocs. Okay? So os fi anghofio'r 2, rydw i'n methu agor y bocs. A os fi di anghofio 1, fi hefyd yn methu agor y bocs. Ond os yma dyfu'r 2, rydw i'n gallu agor y bocs. So let's edrych ar hyn fel Gweithred Boole. So, yn yr achos yma, eto, mae hyn yn edrych yn demig, ond mae nifer o wahaniaethau, okay? So, os mae'r 2 yn wir, so mae dyfu'r cerdyn mynediad a mae dyfu'r allwedd, rydw i'n gallu agor y bocs. Ond mi'n pob achos arall, mae'n anwir bod fi'n gallu agor y bocs, okay? So, cerdyn mynediad, ond ddim allwedd, mae'r allwedd yn anwir, mae hyn yn ffals, bod fi wedi dod o'r allwedd, dydw i ddim yn gallu agor y bocs. Mae hyn anwir i ddweud mod i'n gallu agor y bocs. Fe'n hyn hefyd, fi wedi, wedi anghofio'r cerdyn mynediad, ond wedi cofio'r allweddi. Dim ots, mae hyn yn anwir, dydw i ddim yn gallu agor y bocs. A yn y diwedd fe'n hyn, wedi anghofio popeth, sdim cerdyn dy fi, nag allwedd, mae hyn yn anwir. Okay, so, ond yn yr achos yma, ond unwaith allan o'r 4 opsiwn, mae'n wir mod i'n allu agor y bocs. Okay? So mae gan gweithred A neu gweithred AC 2 mewnbwn. Okay? Os mae'r 2 mewnbwn yn wir, mae'r canlyniad y gweithred AIAC yn wir, ond mae rhaid i'r 2 bod yn wir. So ond yn achos yma, lle mae mewnbwn 1 yn wir ac mae mewnbwn 2 yn wir, rydw i'n cael yr allbwn wir. Pob tro arall, dim ots dy fi beth sy'n mynd ymlaen, rydw i'n cael yr allbwn anwir. Okay? Nawr, yr un olaf fi'n mwyn trafod heddi yw'r gweithred nid. So, mae'r gweithred nid yn arbennig, mae ond 1 mewnbwn. Pob beth arall ni'n edrych ar heddi, mae angen 2 mewnbwn, gyda hyn ond 1 mewnbwn sydd. Yr allbwn yw'r gwrthwyneb i'r mewnbwn. Okay? So, mae hyn yn cynrychioli holl gweithwyr tu allan, a mae hyn yn cynrychioli pa gweithwyr sy'n hanfodol bwysig. So, os ydych chi'n rhoi y mewnbwn wir, chi'n cael allbwn ddim yn wir. Os ydych chi'n rhoi y mewnbwn anwir, y mewnbwn ffals, chi'n cael yr allbwn wir, yr allbwn true. Okay? So dyna gyd sy'n gweithio gyda nid. Mae'r gweithwyr yma naill ai, mae nhw'n gweithwyr oll, neu mae nhw'n gweithwyr hanfodol. A nid y gweithwyr i gyd yn hanfodol. Okay? So dyma Gweithrediadau Sylfaenol Boole rydyn ni wedi trafod. Okay? So ni wedi siarad am A neu B. So fan hyn, mae hyn edrych yn bach yn confusing, ond mae A, B, neu A ac B. Chi'n gallu meddwl am hyn. A fan hyn, mae popeth yn y blwch fan hyn, nid yw hyn yn A. Mae'n rhywun hollol wahanol. So, mae'r Algebra Boole yma, efallai ar hyn o bryd chi'n meddwl, well, so what? Ond mae fe yn defnyddiol iawn. Os chi'n neud unrhyw chwiliadau ar y Enghraifft, mae'n helpu wneud chwiliadau yn effeithiol ac yn effeithlon. Defnyddiol iawn am unrhyw cylchredau resymegol mewn cyfrifiaduron. So mae rhain yn bwysig iawn. Ond dyna gyd fi moyn trafod heddi. Cliciwch i gweld y fideo nesaf.